Абыржәы ҳахьгылоу ақыҭа Бедиа уахьалало аҭыԥ аҿы, октиабр 26, 1998 шықәса рзы агәыԥ Дед иалаз ҳаҷкәынцәа 18-ҩык аӷацәа иҭадырхеит. 26 шықәса раԥхьа иҭахаз ҳаҷкәынцәа рыхьӡала баҟа аартразы аусурақәа цоит. Бедиа ақыҭан амемориалтә комплекс иаҵанакуа адгьыл 1400 метра ԥшьыркца ыҟоуп, абаҟа ҳаракыра 3 метраки 60 сантиметри наӡоит, аҭбаара метраки 80 сантиметри. Излыху агранит акәзар, ахаҭабзиара ҳаракуп, хыԥшшәык рыла ишьақәгылоуп. 18-ҩык иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡқәа абаҟаҿы ианылоит, хыхьтәи арымарахьтәи акәакьаҿы ҳаԥсуа бираҟ аҭыԥ азалхуп, иара убас бираҟ символс иамам аҿаҭыԥи хцәаҳәак рыла ишьақәгылоу ажәеинраалеи рнылоит абаҟа. Апроект еиқәиршәеит архитектор қәыԥш Беслан Багаҭелиа. Аусурақәа мҩаԥнагоит аргыларатә усбарҭа МДД. Август мза 5 рзы ҳалагеит аргылара. Ара иҟаз апроект ала ашьҭахь асетка ограждение аанигин, ҳарҭ иаҳгәамԥхаӡеит. Уажәы иҟауҵозар иҟауҵароуп, аԥара иазоушьҭыз аспект ала, уи ари иазхаӡомызт ҳара, убри иазырханы аихатәы забор ҟаҳҵеит, абетон акәыршан абетон ҭаҳартәеит. Керамогранит ала иҟан, обычный плитка гранит акәын ишаҟаз, аха ҳарҭ агранит азаказ ҟаҳҵан, абас ҳаҿуп. Амемориалтә комплекс аргылара аҳәынҭқарра иазунажьит 3 миллионки 700 000 мааҭ аԥара. Араҟа иҟалоит алашара, атәарҭақәа, иҭахаз аҷкәынцәа рыцыԥхьаӡа Италиантәи иааго аԥсаҵлақәа еиҭаҳахоит, абаҟа аԥхьаҵәҟьа ашәҭқәа. Иқәҵахоит Гәдоуҭатәи анаплакы иҭнажьуа ахаҳәцәа, иара убас иаанхаз адгьыл аҿы аҳаскьын иаҵәак аарыԥсахьеит. Бедиа ақыҭан мҽхакы ҭбаала абаҟа аргылара машәыршақә иҟамлаӡеит. Борис Ԥачлиа анапхгара ззиуаз агәыԥ Дед 38-ҩык аҷкәынцәа алан. Урҭ аибашьраан рыҵа анагӡаразы ишнеиуаз, жьҭаарамзаз Очамчыра аӷа рымҩа икуеит, имхьаҵыр ада ԥсыхәа рмоуит. Агәыԥ иалан Бедиантәи 13-ҩык аҷкәынцәа. Бедиа, абыржәы ҳа ҳахьгылахьоу Бедиа аповорот аҿоуп. Абри ақыҭаҿы инхақәоз аҷкәынцәа ирацәаны иалан иара агәыԥ аҿы. Абарҭ Гәдаа иақәшәеит. Гәдаантәи убасынтәи иакәшаны абрахь наҟ Бедиа иалаларц ргәы иҭан, аха абра иахьааз азасада иақәшәеит. 38-ҩык ахьеицыз абра иҭахеит 20-ҩык аҷкәынцәа. Ну, 18-ҩык абра иҭахеит, ҩыџьа итҟәаны иргеит, итҟәаны иргаз убри иршьит ҩыџьа Қырҭтәыла. Егьырҭ 18-ҩык рыԥсы ҭаны, ихәны иааны аҷкәынцәа зегьы рхы иахәаны убыс иалҵит. Иазгәаҭатәуп, аибашьра ашьҭахь ари аҭыԥ аҿы зышәагаа маҷыз абаҟа шықәдыргылахьаз, ари агәыԥ аҿы ирыцеибашьуаз Мурман Гәарамиа иаԥшьгарала. Мурман Гәарамиа доуп аҷкәын убри, иара абри далан, иара дыхәны далҵит, мчыбжьык абна дылан абри, абра ажәылара анаазго нахыс. Иара аҷкәынцәа иҩызцәа еицхраан абаҟа хәыҷык дыргылахьан, абра ахаҳә шьҭарҵахьан. Аха иахьатәи аамҭала уи еиқәшәаӡомызт, нас абас ирыӡбеит аҷкәынцәа хәыҷык еиӷьны иҟаларц азыҳәан, 25 шықәса ахыҵра, аибашьра анҵәара, абри зегьы иаҳа еиӷьны иҟаҳҵоит ҳәа иалаган Аԥсны аԥхгара ацхыраара рырҭеит. Аиааира амш 25 шықәса ахыҵра инамаданы Бедиа ақыҭан абаҟа аргылара хыркәшахоит цәыббрамза 26-нӡа. Абри аҭыԥ наунагӡа иугәаланаршәоит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз 18-ҩык арԥарцәа рыхьӡ кашәара шақәым. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.